Tere hommikust kõigile! On kätte jõudnud esmaspäev ja ma magasin mingi 3-4 tundi öösel, sest ma nagu õppisin non-stop ja also ma õppisin hommikul ka. Lihtsalt nagu non-stop õpin, sest nagu I don't know, I'm slow. Aga täna algavad siis tudengipäevad ja esimene üritus on pannkoogi hommik, mis on kella 8-12 ja mul hakkab 12-15 loeng. Nii et ma lähen veits varem täna ja sinna pidi oma taldriku kaasa võtma. Nii et ma võtsin nagu igaks juhuks tervele külale. Also outfit check! Okei, bye! Õues on külmaks läinud. Nii kurb. Appi. Ma üritan samal ajal ratast hoida, kui ma siin õuna võtan. Siin on reaalselt nagu inimtühi, nagu what's going on. Aga ma jalutan praegu ühele kursakale vastu ja siis me lähme pannkooke sööma seal. Seal. Vau! Oodake, kui armas! Saadeud lämm! Vabandust, aga kas keegi peseb pesu seal? Seisama meeldus! Tervist, ma käisin just soome keele testi tegemas. See oli kinda, I don't know, ma olin kinda nagu ära unustanud need igast lause lõpud ja asjad. Also, ma tegin öösel nagu non-stop neid soome keele harjutusi, nii et praegu mul on sõike soome aksent, et isega ei osu kaotav. Meil on siin sõike nagu puhkeruum. Ma arvasin, et see oleks rahvas täis praegu ka. Siin pole nagu kedagi. Ja Ketrin on praegu sades, nii et ma lähen joinin temaga. Aga ma söön enne oma kaasa vajatud söögi ära, sest nagu ma olen broke üliõpilane. Nagu see on next level tudengi toit lihtsalt. See on see eilne toit, mis ma sõin eile. Ma lähen nüüd Ketrinile sädesse seltsi, et ta ei peaks üksinda nukrutsema. Täna me oleme sellised nagu huligaanid. Siin on kirjas, et kaks inimest võib siin õpperuumis olla. Meid on neli kohe. Kohe on neli meid. Mida? Taga on kirjas ja palju see ruumis sees olla või inimest. Well, meie broneerisime, meie ei näinud. On möödas tund aega ja ma jõudsin sellisele järeldusele, et ma tööda tegema. Ei ole produktiivne. Ketrin, kas kõik on? Ülikool tähendab seda, et me oleme võimelised kasvama selliseks, et me äkki suudame produktiivselt midagi teha. Reaalselt me jõudsin mingi 9 või 9:30 koju ja ma tegin endale sellise basic tudengi ja iinaliselt viskasin kõik asjad kokku. Tere hommikust kõigile! Täna on siis teisipäev ja ma tegin sellise avastuse, nagu pange nüüd tähelepanekut. Et 5 tundi und mitu päeva järjest ei ole vahva. Nagu ma olen suht hilja igapäeva magama läinud, sest ma olen nagu üritanud võimalikult palju kooli asja ära teha. Sest nagu tudengipäevad ja üritused, sotsiaalse elu ja koolielu ühendamine. Ega see 3. päev 5 tundi und ka tulemata ei jää, sest täna on karaoke õhtu ja ööorienteerumine. Aga tegelikult it's all fun. Nagu see kõik kuulub selle ülikooli tudengielu juurde, nii et let's embrace it. Ja ma hakkan nüüd kooli astuma. Bye! Sellise elu. Ma teen endale mingi 2 päeva toidu juba valmis. No tervist kõigile, on kätte jõudnud õhtu. Ja nagu te näete, siin allbrulli on kellaaeg. Kell on päris palju juba ja nagu... Me pidime minema sinna ööorienteerumisele, aga siis me vaatasime nagu, et tudengipäevade lehe peal on 1 kellaaeg ja Facebooki eventi all on 2 kellaaeg. Nii et nagu, kui see on see Facebooki eventi kellaaeg, siis me oleme hiljaks jäänud. Aga ma ei tea, me mõtlesime, et me lähme siis niisama saame kokku linna peal ja vaatame seda tudengipäevade elu. Sest nagu karaoke õhtu kestab mingi 11:30 kindlasti. Also, oh my god! Ma mainisin oma Eestisse kolimise teises osas, ehk siis esimese koolinädala osas, et Tartu Ülikoolil on uus maskott,
ja oh my god, sellest maskotist on lihtsalt meemid tehtud. Nagu palun vaadake neid meeme. Ma insertin, et siia pange pausile, kui tahate lugeda. Also, kui te veel ei teanud, siis ma joon aga väga energiajooki ja kohvimeltse ei joo. Aga valge Red Bull, mida by the way ei müüda Soomes, on nagu kõige, joodavam energiajook ma arvas. Ja nagu ma juba mainisin, siis ma olen iga päev mingi 4-5 tundi maganud. Ja tänane ei ole ka erand. No tervist, on kätte jõudnud kolmapäev ja märkasin täna nagu 7:00, mis on minu jaoks mega vara, sest tavaliselt märkan mingi 8:00. Aga nagu mul oli vaja käia pesemas, sest ma eile õhtul ei jõudnud ja täna ma ka ei jõua enne neid suuri pidustusi. Nagu reaalselt ma lõpeb 6:30 ja siis 6:30 hakkab rebasteerimine. Ja siis kohe peale seda mingi 10-11 me lähme peole. Aga prolle enne peaks mingi riided kuskil ära vahetama, sest väga nagu lõgasena ei taha minna sinna. Tere, ma läksin meelest ära, et mu rattas eksisteerib. Nagu ma kõndisin mingi pool teed juba raamatukku. Ja siis mul tuli meelda, et mul on ju rattas ka. Anyway, mul on nüüd paus 2 tundi enne järgmist loengut. Ja ma lähen raamatukku üksida õppima. Kõik teised läksid koju, sest nagu teist oli ole seda loengut pärast, mis mul on. Ma liigun nüüd oma järgmisele loengule, mõnneks on nagu mu kodule lähemal veits. See toimub loodusmuusiumis. Au! No nii, ja saigi see koolipäev siis tänaseks läbi. Rasin, ma mõtlesin vahepeal, et ma jään magama, sest nagu mitte sellepärast, et see oleks nagu igav olnud. Aga kell on nii palju, mu aju ei jõua nagu nii palju uut informatsiooni sellisel kellaajal ammutada. Ma ei tea nüüd, et see uus sild valmis on. Aga kiire. Nagu selle asemel, et mingi süüa või midagi produktiivset teha, siis me lihtsalt saadame üksteisele outfiti pilte. Nagu, oh my god, mis sa selga paned? Nii, siin on mu nagu prolle, mis ma selga panen peole. Aga enne seda on see retsimine, et sinna ma panen mingi riided, millest mul kahju ei ole, kui katki lähevad või mustaks saavad. Aga jah, kiire. Okei, nüüd on actually nagu kiire. Ma pakin oma asjadele, ma võtan oma mingi juukse asjandused kaas, sest mul on vaja, et mu juuksed oleksid ilusud. Ja siis siin kõttis on mu riided õhtuks. Praegu mul on siis selline retsimise riietus. Nii, siis ma ei tea, mis veel. Juhukid. Ma hakkan kohe liikuma ketu poole ja siis me lähme koos autoga linna. Mul ei mahu asjad võtti ära. Nagu ma panin need tossud jalga, sest nagu nendest ei ole nii kahju, kui need retsimise mustaks saavad, aga nagu need on kinda valged veel ja nagu need sobivad õhtu outfitiga, nii et neid ma väga nagu mustaks ei tahaks teha. Okei, siin on siis mu rebasteerimise outfit. Ja siis ma pean selle jakiga võtma, sest see sobib mu õhtu outfitiga. Ja mul on nagu siuke. Nagu mingi fotoshootile läheks mingi 10 outfiti kaasas. Aga anyway. See vlog läheb veel nagu see oleks sponsoreeritud selle Red Bulli poolt, aga ei ole. Mul on lihtsalt meeldib see. No nii, paugu pill jälle. Me näeme välja nagu oleme mingi kartunit kõplama kuskile põlla peale. Juhu, mõtlesin mida see mulle meenutab, aga sa tahtsid see. Ma vlogin neid. Valmis! Jaa, nüüd me peame siit alla hüppama. Ma filmin, kuidas keegi hüppab seal ka. Ma olen jõudnud tagasi siia Ketrini poole, näeme välja nagu mingi next level maakad. See on siis meie before video ja siis kohe näete, millised me oleme nagu suuteliselt välja nägema, kui väga pingutada. Okei, nägemiin. Okei. Ja mega ilus see backless top on Ketrinil. Ja siis ma ei hakka näitama, mis mul seal on. Also, me mõtlesime teha nagu mingi mega vinge pildikesega sellise atribuudiga. Jah, Helen enda atribuudiga, mis on nii atribuud. Jah, ma ei kasutanud seda ja siis ma olin nagu Ketrin. Sul on kindlasti vaja seda. See lehvitamine ei tee mitte midagi! Vaadake seda ilusat pilti, ära saab meie viimane pilt, polaroidi pilt koos. Või isegi viimane pilt koos vist. On nagu 2015, ma näitan teile kohe. Ja siin on siis meie eelmine koos tehtud pilt. No nii, meie auto on juba kohal.
kuhu teised jäid? Okei, siin on natukene järjekord, nagu see on järjekord ja seal on pidu. Kennis on ka siuke järjekord. Fun times! Mingi kaks tundi hiljem, kahe erineva klubi / pubi järjekorras olles, me jõudsime lõpuks kinni sisse. Tere! See on Brill Loud seal vedeleb lihtsalt. Tervist kõigile, pidu sai läbi ja te ei arva ilusas ära, mis juhtus. Ma kaotsin oma jope ära, aga mitte ainult ma ei kaotanud oma jopet ära, vaid ma ootasin seal seni kogu, kuni kõik läksid ära. Ja siis seal oli nagu täpselt samasugune jope nagu mul, aga siin on kellegi AirPodsid taskus ja see on nagu väiksem kui minu jope veits. Nii et nagu ta võttis minu jope prolli, mis oli täpselt samasugune, kus ei olnud AirPodsi taskus. Ja mina sain siis selle inimese jope plus AirPodsid. Aga ma mõtlen, et ma ikkagi tahaks oma jopet tagasi. Et kas nagu AirPodsidel on see Find My AirPods, vaata, et kas seda saab kuidagi reverse-sides kasutada, et nagu find the owner. Ma prolli homme kirjutan kuskile sinna Tartu gruppi, et ära, kas kõik igatseb oma AirPods ja võttis vale jope või midagi sellest. Also fun fact, nagu ma ei tea miks, aga mul oli selline sügav sisetunne, et kui me läksime nagu tantsupõrandale, et ma peaksin nagu võtmed oma taskust ära võtma, jõpetaskust ära võtma. Nagu mul oli tõesti mingi koduvõtmed ja rattavõtmed ja kõik võtmed olid jõpetaskus. Aga siis mul oli tunne, et ma peaksin need jõpetaskust ära võtma. Nii et kui ma ei oleks seda teinud, siis mu võtmed oleksid ka lihtsalt läinud nagu. Samas äkki nende AirPodsid omanik nagu tuleb selle peale, et kasutada seda Find My AirPods ja nagu, ma ei tea, tuleb mul ukse taha või midagi. Okei, aga real talk. Nagu ma olen reaalselt nii kurv, et mu jope ära varastati või noh võeti. Sest nagu see jope ei ole üldse nii soe kui minu oma. See oli nagu reaalselt mu lemmik jope. See oli nagu sõike soe ja sõike pehme. Sügisel on nii armas kui nagu, okei, siin ei ole praegu õunu. Aga nagu tänavate peal on need kohad, kus saab tasuta õunu võtta. Tere hommikust kõigile! On kätte jõudnud neljapäev ja mu elu on sõike mess. Nagu... Esiteks ma olen nii kurb, et ma oma jope ära kaotasin. Ma vaatasin, et täpselt samasugust jopet ei müüda enam. Aga ma postitasin märgatud Tartus lehele, et ma leidsin AirPodsid ja nagu soovin oma jopet tagasi. Ehk nii keegi reageerib. Või siis keegi tuleb mul ukse taha, et jõuan oma AirPodsid tagasi. Okei, see oli esimene asi. Teine asi. Mu seljakott jäi kõitu poole eile. Ja nagu ma mingi võtan lihtsalt oma läpaka kätte, hakkan minema kooli. Kolmas asi. Mul tuli meelde. Anna siis, kui ma koridori läksin, et ma ju eile panin nagu ühte jalga ühe tossu ja teise jalga teise tossu. Ja nagu need ja teised jäid ka ketu poole. Okei, aga ei ole hullu, ei ole hullu. Hakkame kooli poole astuma. Selleks nädalaks on kooli nädal jälle ühel pool ja ma lähen nüüd Ketrini juurde oma tavaarile järele. Me oleme siin, oota, mis seal ürituse nimi oli? Ah, sahtlist välja. Ja siin kanti ette just väga ilusaid luuletusi ja asju, nagu nii sõike armas ja cute. Tere kõigil on kätte jõudnud reede! Ja nagu ma reaalselt ei teinud täna midagi. Või noh, ma õppisin. Okei, kellele ma, keda ma lollitan, ma üritasin õppida ka nagu. Siin see meil on. Ma lihtsalt nagu teen muid asju terve päev. Olso mu pea valutas prolli, sest nagu ma magasin iga päev see nädal 5 tundi. Ja siis täna ma magasin lambist 10 tundi. Ja mu keha oli prolli nagu võtta fõõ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  Aga jaa, täna on tudengipäevade raames tasapralle ja pubiralli oli ka, aga seal olid juba kohad täis. Ja siis lauamänguöö, pangvõgi kohvikus, I guess. Ja ma ei teagi, kuhu me lähme. Nii et eks vaatab, kuhu see õhtu jälle viib. Loodan, et ma oma jakki ära ei kaota jälle. Ma tegin oma jope müsteeriumi saagast oma insta highlightid ka, nagu minge vaadake põls.
seal vahepeal nagu midagi eskaleerus, aga siis jälle oli nagu nope. Aga anyway, mul on siis siuke party outfit, nagu te näete, hästi siuke. Okei, kaua ma ikka lobisen siin. On aeg tööle asuda. No nii, kuna mu armas jope varastati ära, siis ma kasutan seda, mis ma asemele sain. See on põhimõtteliselt samasugune, aga see on nagu tunduvalt külmem. So. Tervist, midagi pole näha, Brolli. Ah, by the way, see jope ei ole nii külm, kui see eelmine kord oli. Ah, täna on Brolli soojam ka. Aga anyway, mu kursakad just käisid, vaatasid selle lauamängu õhtule. Ja nagu seal ei pidanud üldse ruumi olema, nagu rahvast puupüsti täis, pluss pannkooke enam ei saa. So, me lähme kuskile mujale. Seniks kuni me lähme siis sinna tasaprollele. Oota, kus me just olime? Siin. No nii, ja nüüd me lähme siis Silent Discolle, mis toimub siin augus. Siin on siuke armas järjekord. Me mõtlesime, et me tuleme natuke skipime laine tulimusi kuskilt viieta kaugusele. Samas siin on nagu järjekord ka siuke nagu. Siin ei saa väga aru nagu kus, kes on. Oh my god, me saime oma kõrvaklapid kätte. Ma ei kuule midagi. Geeniused vajutavad nuppu peale. See siin. Okei, see on väga nalja. Kas see on oma muusikat? Nagu see hetk, kui sa võtad need kõrvaklapid ära, see on lihtsalt nagu kõige vaikre. Kõige lihtsalt nagu mingi vaikuses. Tavai. Ma eks matin homme. No nii, mis jope ma siis täna siit kaasa haaran endaga? No nii, väikses Statoili tiirud. Ma legit hakkan mingi esseesid praegu kirjutama. Keegi teeb pulmapilte mu maja ees. Nagu vaadake seda autot. That's fucking awesome. Mega ilus kuu on väljas. Ta proble ei näe. Aga anyway, ma liigun jälle linna peale. Tere kõigile, ma ei ole oma update inud teid, sest nagu elu on nii kiire. Okei, anyway, me käisime täna mu vanaema sünnipäeval, mis oli mega fun, sest seal sai süüa. Okei, tegelikult oli actually fun. Ja siis hommikul ma õppisin, eile õhtul ma õppisin, eile päeval ma õppisin. Ma lihtsalt nagu non-stop olen üritanud õppida, aga samas sotsiaalset elu elada. So that's fun, nii et nagu... Mis asi on magamine? Ja nagu te juba arvata võite, siis hetkel ma hakkan õppima. Ja ma arvan, et see ongi tänane päev mul päevaplaan. Või noh, tegelikult on õhtu juba. Mul on homseks 3 esseed, mul on 2 peaaegu valmis. Ei oota, homseks on 1, see on valmis. Peaaegu. Üle homseks on 2. Ühte on pole alustanudki. Ja siis jah. Ma ei ole varem mitte ühelegi sellele kooli vlogile lõppu teinud. Nii et üks kord on ikka esimene kord. Nii et aitäh, et vaatsite, likeige, subscribeige, visake paar kommentaari, kui on midagi kommenteerida või jagada. Ja näeme juba järgmises videos. Bye!